Bai, mane bo ke papia be, nos ke. Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Nabegashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edificionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente televidente bon dia. Bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta. Beku, bo programa di kultura, historia tambe programa di naturalesa. Manera oyente sa, tur djasabra mainta nos ta aki pa presenta oyente e programa. Nos ta den kas Seca Feliciano. Anto manera ta nos kustum nos ta yama e bon dia. Feliciano, Bon amor, dia, bon dia. portugues te. Portugues mi bana Boneiru. Boneiru, Feliciano, sa kontento. Kasi boneriano kaba Ta si, kada pero be ta bin un pida Sí, seca. sí, sí, ta kasi boneriano. Solo biba Hopi aña kinan ya mesa. Bo ta klimatisá i bo ta bira. Sí, Bo ta bira boneriano. Bo ta un burrico den un stal di kabai e por keda ei den kuantu. E ta kuminsa kere ku e ta kabai si. Si, si, si. Hey Chon, bon dia, kon ta? Bon dia, Boys, bon dia, Feli. Bon dia nos invitado. Mi ta kere nos laga nos invitado mes introdusí su mes. Pasobra tur hende ku mi ta haña masha, mi tin masha apresio p'e. Anto ya, mi tin ku bisa e ta biba na su kunuku. Anto e mi ta kòrda e tempunan e hende grandinan ta bisa fásil e muhé òf e hòmber aki. Nan ta bisa e shon. E shon. E shon, un shon a bin buska bo drechi, un shon. Anto ta bisa hende hòmber òf hende muhé, asina ei. Pero awendia nan ta bisa ku e muhé ta kana, e muhé ta bin buska drechi. Asina ei mi ta kere. Mi ta. Eshon. Mi ta, si, mi kere pa eshon mes introduci su mes, obviamente. Bon dia, bon dia na tur televidente, radio scuchanan. Mi ta Elsmarie Beukenboom, mi ta presidente Fundacion Academia Papiamentu. Pa mi ta un placer pa ta den Beco awe. Mi a scucha Beco na diferente ocasion, anto mi ta haña e topiconan interesante, mi ta haña e grupo di hendenan interesante. Awe e grupo ta chikitu, pero segun mi kuenta nan ta kana yega, no? Pasobra kuminsá haña mira e mesa aki de bes en kuando ku hende rònt di dje. Sí. Covid diesnuebe a pone ku a adaptá e situashon poko akinan ku nos a tiki hende huntu pa ya mesa ku e problema di ku bo no por ta muchu serka otro etcetera etcetera. Anto ora a keda ku ta maximal kuater hende nos ta aki. Ah, Otro ok. dia nos ta Sí, pasobra manera un Covid a keda hasi papel ketu, no? Awe mainta mi malesa ku hospital a bolbe Como di cierto, cierto hala cosa. hala mas pa mara atrobe. Sí. Dus nunka bo sa na unda tin kiku. Awel. Anto ya nos sigui ta respetá tur e informashon nos ta haña. Aunke por ta tin nan cu ta completamente corecto, pero nos no sa. Corecto. Entonces ahí ta peligro, no? Juist, esey. Paso bon sa. Bon sa. Mi, mi, mi tin cu bisa boys, de que anteayer na mi ta tin un llamada di un fiel oyente di nos te na Hulanda. El a yama mi mainta, anto nos a conversa casi un hora largo. Wow. Ta amigo y ami tin ame toca pasobra nos tin e mesun nomber. Tocayo. Si, tocayo. Ivo, Ivo Adoptie. Si. Nos a conversa masha tanto mes, hopi cosnan hopi interesante, hopi cos mas a sa dicon mi cune a yama e mesun nomber, nos a nace mesun dia. Serio? Ni sa cu ta mesun hora tampoco, tambe pasobra. Pasobra mi a puntr'é, anto e ta bisa mi su mama kont'é ku su mama ku mi mama ta bon amiga, anto toevallig nan ta. Nan estado huntu. Nan estado huntu, anto mi e kos mi ta haña straño ku e tempu ei ku hende verlos komo bisa? Partera. Lugar, ta tin partera si, pero un lugar un lugar sentral pa pa Duna duna lus. lus, manera nos tin kraamkliniek. Si, si, si. Anto ta na cas tambe con eso sosode. Sí, sí. Anto eh, Ya, nunca mi pone mi mama tampoco, so nunca coinda na mi cabeza mi puntra, pero e si a e informacion ei. Masha interesante mes. Enton un saludo p'e mi ke manda, anto Buis aki tambe, su familia. Si, claro, mi tin ku manda un saludo pa Ivo, pa sobre e e ta pendiente pa be ku tur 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 djasabra e ta hasi contacto pa e sa ken ta bin y di mes e ta duna mi informacion e conoce hende ey na unda e ta biba unda e ta diferente informacion mi ta haña for dje anto pardon mi ta corda mi añanan cu Te na Hulanda. Si te na Hulanda e ta nos a pasa un poco aña hunto na Hulanda ora mi a biba einan nos a biba den Zoetermeer y nos dos ta ami ta studia na Den Haag e ta traha na Den Haag dus nos ta bia den trein mainta atardi nos ta bolbe topa den trein bin bek cas. Anto e kos presa ta ku Ivo meskos ku mi nos ta tin problema ku un di nos rudianan, ku e rudianan ta dobla manera nos ke. Anto ora nos ta sinta den trein e ta sinta asina ku su pie rèk asina, ami ta sinta asina ku mi pie rèk. Bo sa ki yama, bo sa ki yama. Esun ta links, esun ta rèks? Sí, nos ta sinta asina aki. Bo sa ki yama ora hende 30 aña dos homber preto sinta pie y rek robas lugar di dos otro hende por sinta en nan. Y ora 30. Ta mira no nada dura nos un cara. Ki sa ki ta bo bina nos lugar ta sinta rek pie asina aki dos stoel bashi no hende por sinta en nan. Pero ta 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 cosnan cu asina nan a sucede pero Un saludo pa Ivo, pero mesora tambe mi tin ku manda un saludo pa rond mundu, pasobra nos sa ku tin hopi hende ta skucha na na Tera Kòrá, te Rincon, te Playa Grandi i pegá akinan na pabou di Parke Tuluye, Domakasé, e personanan ku ta landa ei bou, Rudy Domakasé ta un di nan, mi amigu Papi Cecilia, Roy, Rocky. Biden Trump ma hendenan aki nan ta nan tin ku bisa mi ta kiko nan ta hasi paso mainta aki ta sopi man ta nan ta bisa landa nan ta landa ma pasa nan Ta di komementu so bo ta bo ta lesa den Facebook. Awor i kaba mi kaba pasa seka nan alora pasa nan mi mira ku ta ta bèrdat o ta gaña nan ta gaña nan tur ta Alfred Alfred tambe ta nan tur ta kome bo awor i mi di Alfred a kore ku tur kos Ta desayuno nan ta bin kome. Pues un saludo pa nan. Despues lo mi tende siga nan, si nan ta permiti mi tambe pa bin einan, pasobra mi sa por ta mi ta un tiki mas edat ke nan i nan ta gusta hende di mi edat asina ki siga nan. Nan Ah, tur bo mas. mester bai chachacha. Chachacha seka hende nan di mi edat, no? Si, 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 si. Ta otro kuent. Nan hopi aña pasá mi ta bai chachacha, tur hende nan mas, hopi di hende nan ku mi ta landa huntu kuné abou no ta na bida mas. Tem mas. Joe Marchena ku su kasá. Silvio Pauletta. Anto ta tin mas, pero despues ainda tin hende ku a landa e bou tempu ku mi a landa. E ma despues di tempu e kos a stop di mi parti mi no ta bai pasobra antes bo ta hasié bai nan yega kas drecha bai traha. Despues ku penshon drenta ku mi por lanta bai ki ora ku mi ke mi ta bai mas. Si, Asmari, bon bini. Danki. Nos ke bai kombersá ku un tiki. Mi ke laga Chon kana bai pasobra Chon sa dikon nan invitá bo presis pa kombersá. Despues tin algun kos tambe ku lo mi ke puntra bo. Bon. Mi ta anto anto mi a pensa ku lo ta bon ku Buis kuminsá pa motibu ku Buis sa un pida ku mi ta sa di di bo els. Ku bo ta un gran deportista, no? Tabata un gran deportista. Sa ku ta ainda. Te ainda mi ta. Ok, bon. Despensá mi pa e palabra. Tabata. Sí. Ta. Sí. Ok. Pero mi ta sa, pasobra ya mi ta biba aki nan e tempunan ei. Pero mi a komprondé ku di buis ku parti volleybal. Bo tabata tremendo hungadó. Ke link si ta subi ta subi net. Awel, konta nos ta kon e kos tabata. Nan sa di ki banda. Bo sa tin tin bia akinan na Boneiru awo ku e isla a desaroyá tin asina tantu eksigensia di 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 kosnan por ehèmpel un lugá pa hasi deporte, un tin lugá adekuá. Anto mi ta bisa wak kon nos a hasi tantu deporte den BSF. Mi tabata hasi hunga tennis promé. Te ainda mi ta hunga tennis. Okay. Anto uh, despues uh, Boneiru bira uh, volleyball a bira popular. Mm -hmm. Anto nos a biba, door ku nos a biba den, uh, den playa. Bo ta haña e e movishon di hendenan ku ta bai wak vòli, de ora ku nan kaba wak vòli. Anto asina mi a mi a kuminsá sigui hendenan, kana bai nan tras aun nan ta bai na BSF i nan. Anto frankamente bisa segun ku nos ta papia kinan mes mi no ta kòrda kon bin mi a yega na Jong Bonaire ta tin e e sala di training ku mi a drenta Avanti. Por mi a hunga vòli ku ku Avanti diferente aña, sali kampion. E mi ta masha gran hungadó si, mi tin atmití mi tabata sinta riba banki mas tantu, leu leu. Leo Domacassé tabata nos nos trainer huntu ku segun mi Joy tambe a tei un tempu. No, Joy ta little ta hunga den e mucha hombernan. Pero tin hopi diferente. Locual cu ami ta gusta den temporada ey ta e competencia cu ta tin contra di otro. E nos a bay hunga na, nos a sali campeon, nos a bay hunga na Corsou tambe cu cu Avanti. E Johnny Wever tambe tabata un di nos entrenadornan. Pero tennis monga mas largo. Monga tennis pe ora mi tin 13, 14 aña Rudy tuma casé siña mi hunga tennis. Y esey tambe cuminsa den mesun BSF ey. Y esey nos hunga mas largo. Ama hunga mas largo, mi hunga competencia na Corsou, mi kias bai te hasta Puerto Rico bai bai hunga competencia. E nunca mi no tabata un deportista estelar den sentido di gana gana bai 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 te haya den style manera Robbie Domacassé kita. Pero semper mi ta mi ta mi ta hasi tur cos cu mi hasi mi ta hasi cu mi alma y curason. Anto e deporte tambe mi tabata hunga cu alma y curason. Tennis mi ta hunga ketu bai, mi ta hunga tennis awor aki ketu bai tres tres bia pa siman. E Pero dobbel so si, pasobra cu e rudianan ta laga bo hunga enkel mas. Si. No, m'a conta Chon berdad cu cu ami a mira bo hunga volleyball. Abo ta hunga den Tigers bo ta hunga abo tambe ta hunga den Avanti? No, mi no tabata hunga volleyball. Abo no tabata hunga? No, semper mi a ayuda si, pero mi deporte ta nan tabata futbal cu ping pong. Ah, ok. Mooi si un volleybal ta para pasa tu cor riba Sí, ah. No, ma pero asina ta tin diferente, Ramosito boy aki me. Ta pare, ta pare isa man al aire. Wanta, wanta bala. Sí, sí. Ta tin diferente den de halto nei tabata hunga. Sí. I toch bo ta haña hende kòrtiku ku por bula haltu. Olait. Sí, Sí. tambe tin. Sí. Little, little kimes? Santiago. Sí. Ke me fe? Rutsel, segun me yama, no? Russell, Russell Tabata, Santiago. mi ta kòrda ku tabata chikitu si, ta keda lora mi me pia sali baila era manera Sputnik. Sí. Hopi, hopi ágil e mucha hòmber ta. Sí, loke mi a bisa John, sorry ku mi a mira bo hasi, Elsmarie, ta loke Boris Becker nan ke ta hasi den tennis, bula bai buska bala. Drumi. No, te sei mi ta bisa, mi ta bisa, bor mi hasu kon mi ta hasi ku alma i kurpa. I dor ku mi ta links, riba e e e man drechi, mi tin di bai, mi tin bai buska pasobra ku si. Bula kabes bai buska bala, sin importa komo ta kai dal bo kurpa. E tempo bon ta sinti no. Ja. Den cayente wega. Den cayente wega bon ta sinti. Es fraccion di seconda cu bo reacciona pa bay con bo cay asina bo cay. Pero ta straño te cosa bo keda corda di dje. Bo saki potret den bo mente keda corda e momento. Mi ta corda cu volleyball en berdad tennis tambe mi ta hacié. Cu volleyball inderdaad mi tabata bay busca balo. Juist, hopi bon. Cay dal koprol. Sí, sí. Awo ta ta cual ta te te integrantenan mas den e e team? Ta ta den Avanti soba un? Den Avanti soba un. Semper. Sí. Anto ken ta te te e otro integrantenan? E hungadónan estelar tabata Gerlenda. Ayera mes m'a topa ku Gerlenda flashback volleyball den mi kabes pa nos papia di dje awe. Bo por Figura repite bo. bin ku negi den ya tambe lo papia di volleyball. Pero mi ta sa ku dos a tapia tópiko. Jeanette, Jeanette Trinidad, Trinidad ta kasá ku Robbie awor aki. Kua ki su tabata su meisjesnaam? Yanga? Jeanette ta tin ta un par di hende mas mucho moe basta bon cu e mucho moe mi ta acorda su nomber ora aki la traha na hospital largo mucho moe cortico esey tambe tabata cortico pero bon. Nos a tin bon hungadó, nos a tin bon hungadó, nos a tin bon trainer tambe, nos tin bon coach, Johnny Wever tabata un hopi bon bon trainer. Nos tabata train ku e e e mucha hòmbernan tambe di di Avante, so Avante ta un grupo mucha muhé, ta un grupo di mucha hòmber. Anto ami test Te obispo a siña mi hunga vòli. Mi tabata train sí huntu ku hendenan, ma por ègt e téknikanan di di kue bala, di di saka bala, di di smash, di eseinan ta te a siña mi. Te obispo. Anto dor ku mi ta dor ku mi ta links i tambe kon ora bo ta bai bo ta subi bai nèt, nan ta verwagt ku man drechi ta sali, no? Anto kon bo ta warda skonde tur dos e mannan pa na e último bo saka e links pa nan sa di unda e bala e man ta bini. Hopi bon. Awor ta kua ta te otro ekiponan? Avanti. Ta tin Tigers, ta tin ah ta mira banda Galaxy, Galacia, mi ta kòrda tur e nòmbernan awor aki. Pero Tigers i Avanti tabata e kontratantenan mas grandi ku tabata sali den final semper. I despues na final na e Tigers a parti den dos. Mi ta kòrda precies tur e historia, pero pero tabata temporadanan mi ke men di kaya tabata yen yen di hende ku ta sali bai BSF. Masha, masha leuk mes. Ta tin fanaticado, kanti kanti liña ta para grita, yen kuenta, ala bin, si, no, anto anto yen kuenta, no a bin ku konofló. Ba bin ku konofló den orea. Llama otro fo. Si. Masha kuenta mester kore. Si, Mama Gai. E señora Idi Braaf. E señora ei tabata fanátiko, fanátiko. Bo tabata hari, no? Awor, abo un vòli na Tera Kòrá tambe? No, no, BSF so mi konosé. BSF. Mi ta konosé niun otro kaminda un vòli. No tin puro un vòli na Tera Kòrá. Na Tera Kòrá es e tereno di deporte ku tin na di buurtcentrum. Ah, mi kias no papia ku henter buurtcentrum aki no existi me. Ah, si, esaki na 1975. Ta ki aña abo un vòli atrobe? No, mi sa den tempu na si. Si, nos a dia ku nos a habri e tereno na december 1975. Ku lus e teamnan ta tin algun team di volley ku a No, habri nunka mi tereno hunga di. otro kaminda ku ta na na BSF. BSF. Sí. Si BSF Sí, tabata esaki mester ta aña tabata shete, sitio so mi a tambe. kaba studia na Merka shete ocho, ma mi bek Boneiru. Esaki mester shete nuebe. No bin ochenta nei. Ja. Den tempo nei. So manera mi a kaba bin for Merka mi a drenta Volleybal. mi a drenta ku volley, si. Pa mi desvia un rato, so mi mi kasá manda un app pa mi kòrda mi ku nos amigu Pacheco, Pacheco ku ta traha na Gobièrnu, archivo. eh? Si. El a pasa pa mi kas, anto el a puntra pa mi. Den nan a kòmbersá. Tur ta topa mi riba kaya, ke topa mi ta Conversacion ta dale den. Largo. Enton mi ta kere mi ta manda un saludo p'e. Pasobra el a pasa na mi na mi tabata na cas enton el a puntra pa mi. Un saludo p'e by the way. Na Johnny no? Si. Mi sa cu e tempo ei e asunto di di volleybal mi a comprende cu tabata draai bon. Ta tin competen como bisa ta tin competitie. Sí, sí, sí. Despues cosnan a cambia. Despues cosnan moengo ora cu a bini e sporthal e einan tambe el a el a segun mi tenen ta hungando volley. Sí, sí. Sí, segun mi tenen volley. Nan ta bezig ta lantando bek. Sí, sí. E no e el a el a baha bole subi bole baha bole subi. Sí. Pero mi ta kere e e kos principal mes nos nos a evita hopi ta ku mi a komprende ku tin un parti ku bo ta haña hopi interesante den papiamentu no anto anto ami tabata mek riba papiamentu fe ya fe tempu nos mama ku nos hende ei e papiamentu bieu mi no sa yama e papiamentu bieu pero tin papiamentu e papiamentu tin hopi rèspèt den dje. Anto e manera di skibié eseinan kon kon esei ta tine na skol komo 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 bisa komo Ortografia ofisial no tabata eksistí. No tabata eksistí. No. Anto ami me ta kòrda te mi ta chikí na Kòrsou Sint Thomas College na Porte Hospitaal ei. A yega un tempu ku nan a bisa nos paga papiamentu riba tereno, kiman di riba speelplaats. Wèl e fecha di dia ta tin e. Ta tin pausanan ku hendenan ta kore ket ket esaki manera ta bai. Kuantu kuantu aña bo boso ta tin e tempu ei? E Ami? muchanan tin e muchanan na si de e temporada Ta ei. tin seis shete aña, shete pa ocho aña nei. E lugá tabata ketu so boso no ta por a papia hulandes? Ami ta kore bai seka mi amigu bis'é un kos den su orea kore limpi bai trobe. Sí, pasobra exigencia ta. Esunnan ku ta papia hulandes na kas tabata grita i papia ku kon ai pero ami mi a deskuidá un biaha grita un mucha ku hasi un koro bes ei e frate bisa mi bini aki bini para para kant di murai aki un par di rato. Anto mi ta kòrda e temporadanan ku mi a yega bin Boneiru paso nos mester a bin Boneiru por ta pa un trimestre asina mi a bai skol akinan. Anto mi ta ripará ku sierto dosentenan tabata papiamentu dunando lès na papiamentu. Nan por di bisa kasiamente bo ta bo ta tradusí loke ku tin den e buki na papiamentu e mucha komprendé. Anto bo ta konta kustumá ku esei na Kòrsou? No, mi ta kustumá kuné anto, pero mi ta sinti mi bon. Mi bisa, oh oh, awor ki sí mi por papia manera mi kier. Sí, sí. Pasobra e tempu komo mucha, shete, ocho aña, tin biaha bo ta bo ta bringa ku e hulandes. Claro. Esei ta un un discusion amplio y ta un cos reconoce, sino UNESCO lo no tin como un di su criterianan cu un mucha ta siña mijo si bo siñ'e for di idioma cu el a lanta cune na cas. Ta den nos islanan so ABC te ainda e e ta e ta keda un diskushon ku ku no ta no ta no ta komprondé no ta asept'é pero di otro banda bo ta sigui mira ku e resultadonan ta negativo tantu aña di di resultado negativo tantu asen ku gobièrnu di Reino ta hinka den enseñansa si e mester bai kuminsá hasi un un análisis di kuantu redenamentu e ta haña bèk di muchanan ku ta kaba e e nivel di skolnan ku éksito versus nò. Ami ta komprendé kon nan ta kuminsá hasi i kuminsá hinka sèn den un otro un kos ku sí ta funshoná. Nos di e Fundashon Akademia pa Papiamentu ta boga pa un edukashon di kuater idioma. Nos a lanta den un Boneiru ántes nos tabata dominá idioma. Nos tur tabata papia kuater idioma. Mi no sa, anto esei mi tin gana di tende di oyentenan ku ta skucha, ku por yama, ku tempu ku ama bai skol mi a kumsa haña ingles den vijfde klas. Foi in vijfde, zesde klas haña ingles. Nos tabata bai, nos ta haña spañó tambe, pero spañó nos a haña serka Meneer Calito na e skol ke ta tin di ke kiko Republico de Venezuela. Kaminda ku tin Letman awor aki. Ei den e ta tin un skol ku ta duna spañó di a djasabra mainta. Anto diferente grupo ta bai, diferente grupo di mucha ta bai diferente ora den mainta. Anto einan nos a kuminsá ku siña spañó ku ora ku bai yega na skol sekundario ya bo ta un boka di spañó kaba. Esei ta gratis? Sí, sí. Sí, sí, gratis manera Calito ta duna e lès ei. Te kòrda nos mes ta kuminsá e skol semper ku e lès mainta semper ku himno di Venezuela. Gloria salve el pueblo. Sí, meneer Calito ta ta bon den su su poemanan na spañol. Sí, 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 sí. Pues pues sí, despues a bini den añanan sinkuenta ku ku Hulanda a pasa un lei di idioma na na Hulanda, anto a eksigí ku e islanan tambe mester kuminsá haña ku ku hulandes a bira obligashon, obligatorio na tur e skolnan. Idioma di instrukshon. Sí, komo idioma di instrukshon, sí. Pero abo e tempu ei ta separá ainda. Mucha muher ku mucha homber. Korekto. Bai seurnan kai sigur. Lo ta tin jefrou di skol tambe. Sí, sí, sí. Na nos skol a mi bai, sí, a mi bai Sint Bernardus. Anto seke nos en berdad ta papia hulandes for ora bo drenta tin mag di papia hulandes riba riba speelplaats pero esei tabata stroba nos di papia, no di papia papiamentu. Pero esei ta stroba nos di papia papiamentu. Nan no tabata na na skol primario lush nan no tabata wak asina tantu. Ora ku nos a yega skol sekundario einan si nan a bira un poko mas streng kuné pero ami nunka mi no a a laga e koi preokupa mi nunka. Na skol sekundario meneer Torrey tabata masha masha streng mes, ta kontinuamente ta duna nos strafwerk pasobra nos ta papia papiamentu riba riba speelplaats. Ta tur mucha muhé makamba versá den skibi strafwerk. Ta paga bo ta pag'é bintisinku sèn pa blachi. Mane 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 meneer Torrey bisa 25 maal ik mag geen papiaments praten op de speelplaats. Bai bai sekretares. Toen e sèn, tuma e blachinan, hiba nan pa meneer Torrey sigui papiamentu den. No, nunka mi lei ku i kens den kansa mi. Mi ta mi ta kòrda Nunka. Mi ta kòrda tambe. Pues aki ku pa mi ta haña chon dispensa, Si. e kos ta pa mi, anto te di e dia djawe, pa mi ta hopi difísil pa mi mester papia un idioma, kunta mi idioma, ku hendenan ku mi a lanta kuné. Si. Nos ta ku otro riba kaya, nos ta topa ku otro, nos ta ku otro na kas, anto derepente mi tin bai papia un otro idioma, no, nunca mi por a haci koe. Sí. En ta bai. Sí, pero, pero, con e tabata? Mi sa bo ta Sí, homber, con, sí. con e tabata? Einan mi ta kere yega hoy tambe, despues mi perde e, e linea mi de santo mi ta papia. Nos tabata na school di, di Sur. Bon, skol di seur, skol di mucha muhé, pasobra ta tin den ta tin tantu seur, si mi tres seur ta tin. Sobra nan tabata hendenan di Boneiru mes ku tabata duna lès. Pero dor mi ta asina bon mucha, nan tabata saka mi pafó regular. Anto un de bianan òf ora ku nan kana yena mes mes, nan ta manda mi seka mi tata. na Sint Dominicus. Anto de ora mi bai seca natural, mi bai seca mi tata, mi ta cana yega, frap frap. Ta tuma mi un aña prome mi yega den su klas, pasobra mi sa ta kiko ta warda mi. Dus mi ta keda pasa pushi pushi rand rand di e edificionan asina, keda para banda e bentana wak e meneer ta wak, pasa bai otro muraya. Pero bo ta scucha. Anto mi ta bisa mi pero Meneer Carlito ta papia papiamentu ku e muchanan e ta kuara konta yama e otro meneernan ku ta tei pero tin un dos tres nei di hende grandinan. Meneer Julio. Meneer Julio nei tambe ta. Julio ta na Dominica School. Si anto. Un de biaha ei ku mai mi tata du mumbo ei so ku mi tata mi debe skol mainta den su pick-up nos ta bai ku pick-up skol atardi si mi ta bai kas ku ku pia anto un de biaha nei mai mi tata den un manera un bon beis asina ei ke ta papia hasi chas ku ku den pick-up mi di kuné pachi un kon mi tin muntra bo no mi a tende bo a papia papiamentu ku e muchanan na skol ami na na nos skol nan ta papia papiamentu ku nos. Dikon abo siña papiamentu? E dikon pasobra ku asina nan a komprondé. Asina nan a komprondé mi. Munda por ki bo hasi anto? E dikon mi lokual ku ta skibí den buki na hulandes mi bis'é na papiamentu. Tradusié. Sí. E tabata tin abo hañ'é bo a bisa mi bo hañ'é na na skol. E ta tin un manera masha ingenioso di di siña. Tambe ku si e sa ku abo ta ta hende di kunuku, bo tin bo ta bai ku bo tata bo tin kabritu ke ko rei ku nan ta bai kuenti kabritu pa bo. Dies kabritu ku binti kabritu kuantu kabritu bo tata tin? Pa asina e tabata hasi kosnan masha visual pa e muchanan siña. Pero e e punto ta bai bek riba e siñamentu na na un idioma, hulandes ta un idioma estranhero pa nos. Anto bo ta awor mes mi tu nieto ta hasi otro luna e ta hasi seis aña. Poko di m'a tope m'a bai serka e bisiña ku ta un hende hulandes, el a bai pidi e señora un kos, e di mag ik? Anto kal a skibi sigui e frase na ingles. Segun e, e ingles ke ta papia ei ta hulandes e ta. Pensa. Oyente? Despensa un rato. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia den studio. Mi tin un remarke chikito asina di lokual ku e juffrouw ta bisa ku bèrdat e tabatin ya bo tata bo òf ku ta yama e na su nòmber òf papa pero ya bo tata bo. Mi ta kere mi ta kere ora ki. El a komprendé e pregunta? Si si. E tu e tu remarke Si. na e edat ku mi tin di 66 aña ku mi papia di mi tata. Mi por papia kuné komo bo, pasobra e ntei. Pero ora ku bo tabata lanta komo mucha, nos no tabata yama yun hende bo. E dia ku bo hasi e pregunta e mes den pick up ei Ta Pachi, si. Pachi, ya. Si. Si. Ah, ora ku nos ta papiando liber, mi ta mi ta bai den tur e e e detayenan di rèspèt, ma pero e rèspèt ei tabata tei tur semper. Nunka bo no tabata papia ku bo mayornan komo komo bo. Si, ku niun hende mes mas grandi ku. Hende grandi, no. Si, No. si. No. E ta un bon remarke si mi ta haña. Sí, Pasobra sí. ya e, I eseinan kosnan ku a bai pèrdí sí, no? Sí, sí, E dat rèspèt is ei bo ta awendia kon kon muchanan ta papia ku nan mayor bo ta la hey. Sí. Ami mes ku mi boka ngoba para ketu si mi haña un un mucha ta drei bisa su mayor un kos na manera grosero mi ta ey Respet pa bo mama. Sí. Como por grosero asina? Sí, sí, sí. E cosa a bai perdí, ta, ta, la, ta Sí, bo cosa... sa, sí, el a bai perdí den sentido cu den segun generacionnan a bolter, e, e mayornan ta lanta tu bo ta tende tambe tin bia ta bisa cu um, e mucha ta bo amigo. Un yu di bo no ta bo amigo. E yu ta bo yu. Sí. Anto einan bo ta haña ku e liñanan di rèspèt ta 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 bira ta bira pober. Anto ora ku e kos sali fo'i man, te mucha ta la kulpa. Sí, pero ta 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 influencianan djafó, no? Korekto. Di otro idioma tambe, pasobra tin idiomanan bo no ta bai keda ripití e nòmber, ripití e cosa. Anto mi ta un a yega bisa mi un bia, no mi yu, un un mucha na skol a yega bisa mi, pero meneer Ata na ingles nan ta keda ripiti e nomber, nan ta keda ripiti e nomber, you nan ta bisa. Pero mi ta bisa cada cada idioma, cada idioma tin su parti di dicente, no? Anto nos a custuma asina, pero si mi si mi tin cu ripiti e nomber mi ta bisa shon of señora loke sea, no? Pero E e situacion ei a pone cu e parti nan a bay hopi of laga mi bisa nan a bay perdi nan a ba ba bay perde. Correcto. Hopi. E sistema di di na mi yam'e manera cu nos ta yam'e antes papia nechi. Papia nechi cu otro, papia nechi cu uno, cu otro hende, respet. Ta respet nan kimen. No ta Casi en ta en ta mas. Sí. Ta pensé mi mas bin mas bin asunto di shon. Sí. Pasobra awor aki si un un hende un hende muhé of un hende homber pasa puntra pa bo na casa bo di bisa bisa tene un homber pasa puntra pa bo of un muhé pasa puntra. Sí, ora bo yena casa un hende tambe ta bon dia shon. Sí. Con bai shon, shon tei. Sí. Cuando mira Glenn, Glenn Albertina, que es que costumbre, yo me se llama Shon, Shon Shon, of Shon, Shon. Shon Boy siempre te bisa. Pero, hopi di cosnan ta costumbre cerca nos aki, pero nos rumannan di Aruba cu di Corsou, e ta diferente cerca nan por ta, en ta manera ta cerca nos aki, aya nan ta normal cu nan ta bisa bo. No, pero nan tambe ta tine. No, segun mi no, segun mi no. Mi ta mi ta. E tambe. Well, sigur, Malanda sigur. Kòrsou tende ku rèspèt. Sí. Solamente. Aruba tambe. Sí. Sí, so mi No, ta, awor aki mi sí ta mi bai ta Aruba. ripará Sí, pero otro awor kos. aki na tur nos islanan. Ta tur Ma kaminda. nos papia di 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 antes, di nos edatnan ku nos ta tin 12, 14, 15 aña. Bo ta papia ku un hende grandi ku ku e rèspèt. Ta shon, bon dia shon, bon dia tante, bon dia ken. Tanta, ata un otro un cuenta cu tambe a a a a dren drenta pa respet en bes di di shon cu keda Tanchi. ripini nomber. Tanchi cu tio. A drenta tanta y tio anto con cu esey si na Aruba no ta no ta custumber. Mi ta recientemente cu mi nieto na Aruba cu vakantie anto akinan nan ta lanta tur hende cu nan no sa nomber di hende ta tanta nan teme. Anto Nos a bai kumpra ku e bebe, anto e ta ke un poko mas eis. Mi ta bisa e bai puntra e señora no. El a lanta bai, e ta para ta tanta, tanta. Mi ta mira e frou ta para atras di e bar, pero e no ta reakshoná. Despues el a bisa tanta i tres bia, tene shon no a drai wak, mi a lanta bai seka dje, e mucha ke puntra bo pa un poko eis. Despues mi a puntra e, mi di ku ne mashor e ta yama bo? Di ku mi ansi, mi no a tende. Mune pasobra e ta bisa bo tanta. E di ku mi, No, pero mi ta su tanta. Anto ri mi di ku ne na Aruba boso no tin e kustumber ku muchanan ta yama boso tanta. Na Kòrsou ku ku Boneiru si. Tur hende ku nan no sa nan nòmber pa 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 desensia ta tanta bo ta bisa bisa hey. Si, si, Pero pero mi a skucha un programa un bia ku nan tabata papia di di papiamentu mes tambe segun mi ku nan ta bisa. Ta un kustumber malu e kos ei ta. Di laga bo yu yama un hende tante o tio, si e ta su tante i su tio pasobra e mucha ta bai kustumbrá ku e hende asina tantu, anto hopi bia por resultá ku e kustumber ku e por mucha tin ku e hende ei, e hende por us'é malu. Entre otro manera nos bai den pedofilia, no? Ku esakinan e mucha ta yama e shon tio, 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 tio. En berdad, si. Lugar ta resulta ku e tio ei tin otro un kos den su mente. Si. En berdad tur kos tin su bon i su i su malu. Si. Pero Ya, ta asina e e e e kos nos ta poniendo kuenta kon e papiamentu ta desaroyando. Asina e papiamentu a desaroyá di di unda el a bin, di ta kon ta kon el a bira ku ta ku ta tanta ta yama e hendenan, lo ta ku tanta Irmanan kinan na na televishon. Pero ami nunka mi no a yama un hende tanta. Ami semper Ora mi ta bai Kòrsou of Aruba, anto mi mama su primanan ku amiganan ke konei na, Mi a bai kumida tanta tal. Ta mi famia anto. Ami ta señora mi ta yam'é. No, pero ami ami ta straño, ami ta ami ta diferente, mi ta mi ta mi ta baldadi, mi tin hopi kurashi. Entonces hopi kos ku ami a hasi no ta no ta komun serka serka otronan. Ami nunka mi no haña masha poko. Si mi ta ègt gusta e hende, mi kurason sali bon kuné, mi ta yam'é mi ta yam'é tanta. Por ehèmpel mayornan di mi amigunan, amiganan ku mi tabata yega na ka yega na kas di nan semper mi a yama nan si ta mama nan ta yama e e e mama, mi a yama e señora mama, mi a yama e señor papa. Nunka mi no a yam'é tio òf òf tante. Pero, pero nos a lanta, ami sigur a lanta ku rond, rond den bisendario di, di e bario ku mi ta den, naturalmente mi tin, mi tin tio ku tantanan ku nos a yama mo, mo tal, mo hender, loke sea. Anto tantanan ta tin chi nan dilanti òf, òf algo otro. Anto asina nos ta yama hende ku ta nos nos tio ni tanta, pero den bisendario tambe mo tal mo enzovoort. Ke men e parti ei ta E parti mo ei si mi sa si nos a lanta aña na Boneiru. Mi si. Konosé esei, si? Si, si, si. Tur mi tionan mi ta yama defunto mo Yanyan, mo Hender, mo Ben, tur eseinan. Anto di banda mi mi mama Ku tambe ta tin Bernardo, ta tin Bernardo di parti di mi tata, Bernardo di parti di mi mama. Anto e Bernardo di parti di mi mama si nos ta yama Tio Ben. Ke men e pidanan ei tabata e rèspèt. Anto pa nos e kos e kos ta un nòmber no. Mi mi bisa te ku bo ta bisa Laga nos bisa Moyayan. Bo bisa Moyayan, despues ora mi a crece mi bisa, bon, ta con ta su nomber mes? Bo comprende? Entonces por ta su nomber di, ta su, su roepnaam, hulandes, roepnaam, su nomber di cariño, ta Yanyan, por ehempel, Moyayan, pero por ta, e ta yama Francisco mes, no por bisa. Bo comprende? Pero e respet a Tabat'ei. Sí, sí. Anto e pabo Como ta yama hende na su nomber. Ja, como mucha, bo ta, e ta bira un nomber. Sí. Sí. Ta asina tambe cu bo ta haña hopi, hopi sistema di papia tambe den papiamentu cu tambe a bay perdi of as, ya mi tin miedo bisa. A cambia. Cambia of bo bisa el a bira bieu. Hopi hende ta bisa el a bira bieu. No ta papia asina mas. Of bo haña un hende ta papia asina bo ta keda straño. So, Tin yen palabra ku a ku a kon bisa komo ta bisa veeg na papiamentu? A disparsé. A disparsé, a kita, a kita. Mi a yega Boneiru na 2012, mi a para dilanti di klas un par di aña aki, anto ta tin mi ta kòrda mi ta konta e e muchanan algu, anto e un di nan e kos asina straño e di we. E, awel, e palabra we ei, e expresion ei, mi di, a mi mes a perdié do, do mi, mi sa tende na Kòrsou hopi. Anto te bo tende, e te ora ku ta hopi, hopi serio, mi hende bisa, we ya, we. We. Anto e expresion ei, oh my, kos asina pret, mi sa para un rato pa bin hari paso. Ata, ata koko mi ta sa ku bo ta duna les. Bo ta docente? Sí. Bo ta cuarenta y pico aña den Anto cuanto enseñansa. ki anto ki awo ban papia o ki idioma abo tabata duna e muchanan les den dje? Mi ta duna nan hulandes, caminda mi mira nan keda wak mi manera nan ta tende bo zona cu solo, mi ta mi ta traducié. Hopi bia mi ta mi ta hunga cu nan. eh, kon bisa, introdusí e les dor di usa kosnan mi mi a tende serka mi tata. Por ehèmpel, un ehèmpel ku antes mi ta duna awor aki, klabu. Ti, nan ta papia klabu stal ku klabu heru òf klabu dushi. Tur e konan ei ta kon nan a tende ora mi ta chikí. Anto mi ta komprendé pa nan tambe ta asina ei. Nan ta tendé na nan casa of loke sea. Anto despues mi ta explica nan dicon cu tur dos ta stal. Solamente esun di mas koolstof ke otro. Ta pesey e tin diferencia di esun cu ta clava den muraya of esun cu ta clava den palo. Ke manera asina mi ta Anto e tempo ya nos a tin hopi tempo, pasobra skol ta kaba te tres or, hopi tempo pa bo hungando bo ta drenta e les, e topiko ku e klas. Esei ta tipi kosnan ku awendia atrobe papiando di kosnan ku ku antes tabata masha komun i awor aki no ta mas, ta e oranan di duna les na skol. Antes ta nos skol tabata kaba te tres or di atardi, anto awendia si bo tene di mayornan tene. Mi mes no tin experiencia kuné, pero bo tene mayornan cuanto presion nan ta pone riba e muchanan na skol, cuanto cos nan ta yena nan cabes den dje kuné. E hulandes ei ta mata nan ta mata nan ku hulandes pasobra awendia ku si e skol no haya un norma di tal, di inspectie di hulandes, e skol E skol e mas malo ku tin. E skol ta perde punto. Anto pa nan keda ku prestige nan ta mata e muchanan pa nan siña hulandes. Awor lokual ku teknikamente No ta bon, pasobra nos tur akinan sa kiko ta nifiká siña fo'i bo kabes. Nos tur a siña fo'i nos kabes. Nos tur a sinta siña un ko anochi, keda risití, ami ta kana bai skol, kana bai skol di di playa aki, kana bai skol, keda ripití e ko, ripití e ko, ripití e ko, yega den ta rrrr. Sin sa kiko ta nifiká. Patá di bo sama. Bati ocho. Pa fin di siman no por traha mi kima asin. Anto esei ta pasando ku idioma na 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 Boneiru awendia, esei ta pasando ku hulandes awendia, pasobra ku ta primi e kos den kabes di e muchanan sin ku nan sa ta ki nan ta nan ta nan ta siñando. Anto na hulandes tin un dicho ku ta bisa als een kip zonder kop. Anto, ora ku nan yega na final, ku nan mester bai hasi nan eksamen final òf nan mester bai studia na Hulanda òf algu asina aki, nan no tin e idioma dominá. Nan sa e idioma pero nan no tin e dominá. Esei ta un di e kosnan ku ta ku ta hopi hopi doloroso ku e tempu ku ta pèrdè i e tempu ku bo ta pèrdè di a forma e mucha na na drechi. Un kos pa ripará no, despensa Els, ta tin momento ku mi ta usa palabra na papiamentu, anto un mucha ta bisa mi ta kese ta meneer? Anto e e e pide mi a bisa e e esaki e kos aki na kas entende nunka. Siendo siendo salí fe famia papiamentu no, ku papiamentu. Awo bo a trese e punto klave John. Pa un mucha por siña un otro idioma, e mester por dominá esun di dje. Wak, dikon, dikon e mucha chinesnan, e mucha latinonan ku ta sali for Sur Amerika bin kinan, e mucha por tin nuebe, dies aña, nan ta hink'é den tweede klas, frap, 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 el a, el a yega bèk. Dikon? Pasobra e ta dominá su idioma materno. Anto salí for su idioma materno, e ta siña un otro idioma. Nos muchanan ta sali, no me bolbe tuma e ehempel di mi nieto. Segun mi nieto awor aki tin sa sinku palabra di hulandes. Pero e ta bai subi drenta skol primario. E muchanan no tin, no ta domina nan idioma materno. Nan no sa papiamentu. E kantidat di palabra na papiamentu ta abou. No ta, sí, no ta, no ta desaroyá kompleto ainda. Anto ta bay hinka un idioma estranhero. Anto e, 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 e peliger di mas grandi ta ku Ta asina e ta, no? Nan ta hinka un idioma estranhero manera un idioma estranhero. Dus nan ta trata nos muchanan dunando nan hulandes manera hulandes di Hulanda. Nan no ta duna nan e e idioma, no, sorry. Sí, nan ta duna e e native speaker e idioma manera ku ta hulandes, nan ta di Hulanda. Pasobra ku bo por duna hende, bo por siña hende un un idioma manera un idioma. um, estranhero idioma no ta, no, no, no ta su idioma, bo ta siña en un otro manera ku si bo ta dun'é e les salí fo'i bukinan di Hulanda, manera e kos sali fo'i Hulanda. A mi tempu ku mi tabata um, m'a bai studia na Merka, ku mi a mira trein pa promé bia, mi a kere siña. Bo kabri. Bo kabri. Ah, Aki e kon esei largo ta i un ta. trein. Garoshi largo. Ah, esei ta un trein. Ami nunka mi por a komprendé e kuenti sneltrein ke kon ei. Te pa bo sneu, sneu ku kon ei. Anto ta te ora ku bo mira e kos, anto tin tin di nan djaki ku nunka no ta bai Hulanda, dus pa semper e kos ta keda un misterio den nan kabes. Ku bo no ta haña un idioma di siña na bo, salí for di den bo konsepto. Sí. Pero e kantidat di palabra ku mi ta papia di dje, hulandes ta woordenschat, toch? Sí, Kantidat di palabra na papiamentu mes a òf pa sierto hende nan tin bia ta kòrtiku. Ta p'esei hopi bia nan ta keda papia e mesun kos òf nan ta hinka un pida di otro un idioma den dje pa kompletá. Ante e esei ya tin ora nos mes ku te asina leu por por dominá un kandidat di palabra mes tin bia bo ta haña manera awor mes pa buska veeg no e palabra pa pa mas purá pa mas lie. Pero tin hende tin hende m'a ripará na sierto hendenan tin bia bo ta bo ta bisa un palabra tòg den kòmbersashon bo ta bisa un palabra den papiamentu ku por tin nifikashon pa hopi kos. Sí, sí. Anto Anto ei esei den ta bini e e diskushon di aksènt, no? Sí, sí. Paso Bo bo tin bisa por piska, bo tin bo piska. bo bisa sí bo bisa bula. Bo bo por con bo por cambia acento e ta nifica hopi cos. Bula pipa, bula pa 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 kico mas buis. Bula rementa cos. Sí, Sí. sí. E standardisa standardisacion di palabranan tambe ta un discusion cu e mester sigui. Tambe tin un un movicion Rudy Domacassé ki mes ta un einan cu ta den e movicion ei cu mester bin cu menos accent. Mi ta di acuerdo. Pero ora ku bo ta laga aktualmente tin diferente hende hulandes, oropeo ta bin Boneiru nan ke siña papia papiamentu. Tin di nan a siña e hopi bon. Tin nan ta papiamentu hopi bon. Pero si bo laga nan lesa un mi ta mi ta skibiendo ku ku pa malu mi no ta pone e aksèntnan. Bo pone lese. E ta tende otro kos. E ta, e ta lesa un otro kos. Anto ora ke lesa un otro kos, tin bia ta nifiká un otro kos tambe. Tambe, exactamente. Sí. Awor, un pregunta no, ta ken a bin ku e idea pa e ortografia di nos aki ta esun fonológiko? Pasobra ora ku nos ta lanta, no. E ta esun mas lógiko. E ta mas lógiko, Feliciano? Natural. Loke bo tende esei bo ta skirbi. Pero kiko a pasa ta ku nos ku a lanta ku e parti etimológiko, bo ta skirbi palabranan segun nan orígen, un dado momento bo a pèrdè den e mondi di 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 nobo ei, pasobra bo mente bieu. Bo ta haña bo ku un situashon ku un dado momento bo no sa kiko e kos ku tin skibí ei ta. Ota ken a bin ku ne idea pa e ta fonológiko? E ora ku nan a disidí di bai pone e sistema di skirbi den un a base di lei, a lanta komishon. Anto ta tin komishon Römer, ta tin diferente hende den dje. Anto na Kòrsou, Kòrsou ta tin su su grupo, Aruba ta tin su grupo, òf nan tabata huntu i despues a bin. Nos tin hende? Oyente. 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 Bo ta den aire. Bon dia, si. Bon dia. Segun mi komprendé, hopi bia nan ke bisa ku ora mucha kuminsá papiamentu, despues su desaroyo di enseñamentu a bai mas mihó. Pero e ora ei e mavo, havo tambe nan tambe mester sigui na papiamentu. Pasobra si bo kuminsá ku mucha na papiamentu, anto despues ora ku e sigui na hulandes òf otro idioma, e kon a bira un tiki fèrfelu p'e, den sentido manera mi yu a haña papiamentu na skol. Despues ora ku el a sigui na. otro idioma por ta ban bisa hulandes na bovenbouw. Mi a bisa mi yu, lesa pa mi, pa mi splika bo loke ku bo ke komprendé. E ta bisa mi ta lesa un kos, e ta bisa mi e ta lesa e zin, anto e ta bisa mi si, volledig, kiko kiko. Tres, kuater bia e mester a lesa e kos pa mi, mi no por komprendé. Te ora ku a mi kai riba, mi di kuné, tende ki mucha, e kos ei ta volledig, no volledig. Ata. Esei ta e problemanan ku a trese ku Ta mesun kos ku un mucha ku a mester siña un e hulandes ora ku e kuminsa kuné e tin problema ora ku e ta mas chikitu. Awor ku bo bira mas grandi tambe bo tin kambia bai un otro idioma ta meskos ku mi a bisa bo tende aki bo a kuminsa ku papiamentu pero awor ki bo ta bai sigui na chines e kos a bira difisil pa bo. Ok. Danki. Danki No, pa den bo mi simiti mag reaccion. reacciona un rato cortico riba dje. Den Fundacion Academia Papiamentu su su filosofia e e cuater idiomanan mester complementa otro. E nos nos ta sali si di idioma Papiamentu como idioma di instruccion, pero nos filosofia ta sali for di sistema cu nan tin awor aki na Fries. Na Fries, Friesland caminda cu e idioma Fries ta reconoce. Un lugar den Reino, anto nos tambe no ta den Reino of ta unda nos ta, pero esey ta otro discusion. E ayanan si e idioma ta reconoce pa ley, anto ayanan si e idioma di instruccion ta Fries. Anto nan tin skol treslingual, lokual ku ta Fries, idioma di instrukshon ta Fries, nan ta haña Hulandes i nan ta haña Ingles. For di den Lushi klas. For di Lushi klas bo ta kuminsá ku tur e tres idiomanan ei, den nos kaso nos ta kuater idioma, pasobra bo tin Spañó tambe huntu ku nos. Anto Idioma instrukshon ta pavimento, asina bo ta sigui bai laira anto segun ku e mucha desaroyá den e añanan eskolar e kandat e tempu ku bo ta duna énfasis, den kaso aki por ta bo ta bai ta skohe pa duna énfasis mas na hulandes i na ingles, e kantidat di tempu ku bo ta duna E idiomanan ei ta bira mas tantu pasobra ku natural nos sa ku dado momento e mucha mester por skohe pa bai studia den regio of bai studia na Hulanda. Anto einan bo ta bai sigui amplia e kantidat di tempu ku bo ta duna e mucha e idioma pa e por bira mas desaroyá den e i kuater idiomanan. E filosofia di nos ta salí tambe ku na final di dia Nos ta un isla turístiko kaminda ku mester por dominá e idiomanan. No solamente isla turístiko, na e momento aki nos a bira un isla kosmopolitano. Si kada di un nos kuminsá djaluna i paga tino kuantu idioma nos ta papia tur dia, nos tur ta papia papiamentu, pero bo ta papia dos, tres idioma riba un dia. Awor, si nos bai sinta warda, no, si nos por dominá. E kuater idiomanan ei bon, bo ta skibié bon, bo ta papié bon, nos tin hopi mas oportunidat riba Boneiru ekonómiko pa nos por desaroyá. I awor aki e ta e ta e ta niun ningun pasobra ku e e tiki studiantenan ku ta bai ku ta kaba havo vwo i ta bai Hulanda bai bai skol bai studia. De laatste di mi a tende algu ku a sorpresa mi masha tantu mes di un un mayor ku ta konta mi kuantu problema su yu ta tin. Despues pa e mucha bin bis'é ku e ta wòrdu tentá na skol pasobra ku su hulandes su su papia di hulandes no ta no ta bon. Nan ta tent'é. Nan a kita mucha for di e skol hulandes mand'é un skol ku nan ta duna ingles. Ai mucha ta bayendo masha masha bon wes. Pues en bèrdat manera e manera i ta bisa ku bo ta kaba skol i bo i bo e manera ku bo ta bo ta pronunsiá e palabranan na hulandes no ta manera ku e hulandes Pero ke tende bo bis'é. Ma e nifikashon tambe, pasobra loke nan ku bo siña aki nan den hulandes òf den dikshonario ora bo yega Hulanda, e ora ku nan ta papia e kos ei tin otro nifikashon. Si bo yega menshoná ku hende vriend, nan ta bai un direkshon ku un direkshon ei bo ta di bai. Sí, sí, korekto. Pero, pero Buis ta asina ei, ami mes a pasa den kaminda ma e dosentenan, maestronan na skol tambe ku ta. Ku ta bin di sierto regionnan na Hulanda. Anto, mm. e hulandes e e kon ta bisa e pronunciacion di hulandes tambe ta ta masha djaki te aya ku bo tin un bia bo tin puntra dos bia ta ki hasta mi ta tin un konosí na Kòrsou e kasá ta bisa mi pa mi Pa mi salud salud salud. No ta covid ta alergia mi tin. Si. La tarda mi pa la drenta. Si. Pero mi ta tin un conoci mes cu e señora ta bisa mi ambo chao mi me tin problema pa scucha mi casa mi me tin un puntre dos bia diciendo casa holandes no. Ke men M'a ripará tambe na skolnan mes hendenan ku ta bini sea stashèr òf ta otro maestronan tambe nan nan pronunsiashon di hulandes tabata Nan artikulashon. Artikulashon ta tin problema. Pasobra mi mester skucha. Bo ta komprendé ke nan ta bisa. Pero mi mester skucha anto mi ta bisa E chikitin ku ta huntu ku tin ku skucha i ta ta kon ta kon ta hasi. Kon mi mes ta pasa pa anto nos ta keda para saki mester ta saki saki. Si si. E ta e e e pregunta di mas tan mas grandi anto nal nos nos tin un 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 bola pa pa nos por mira futuro den dje. Pa mi tur ora ta te ki dia. Te ki dia nos mester keda wanta e kos aki? Te ki dia? Pasobra ku ta ta un grupo di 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 hende ei ariba ta nan ta disidí, no? Pero pero Te ministernan, te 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 hefe di departamentonan, ta e e e e direktiva di skolnan, ta nan ta disidí. Sí, pero ta yega un momento ku e ta sosodé sí. E por e por laga e sosodé rápido, pero ta bai poko poko. So si mi si mi mes kòrda kon ta skibié. Despues a bini e e e e e lei pa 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 bin ku ortografia. A Ah, kuminsá nos no kaba ku e e parti Sí, ei ku nos ta Buis a puntra, sí. Juist. Anto tur eseinan a a bini, sí, nan ta biniendo. Por mi ta komprende ku ta tin komishonnan, tin bia komishonnan men ta di akuerdo ku otro ku eseinan Sí, ta te para ku nan trobe. split, einan a keda, einan a keda ku ku dado momento e komishonnan a parti for e otro, pasobra ku e e e grupo e Segun mi Boy Antoine ki tambe ta den den grupo nei den den principio of ta den tan standarisashon tambe tambe konta mi parti di ese e kos nei. Pero ora ku mester a disidí kon ta bai skibi papiamentu esnan di Boneiru i Kòrsou tabata bai pa e parti ku bo ta skibié manera ku bo skuch'é. Anto Tambe ta tin den e mesun epoca ey tabata ta existi e bo ta corda e ola di idioma idioma universal ta ta un nomber p'e Esperanto. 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 Anto cu ta tin diferente recomendacion di linguistanan internacional cu papiamentu lo mester bira un idioma esperanto pasobra cu e ta super facil. Anto djey tambe a sigui Esei pro, anto di parti di Aruba nan tabata no, nos a skibi e idioma fo'i su origen. Aruba pensa diferente. Sí. Despensa. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Sí, despensa, bon dia. Hallo. Sí, papia numa. Sí, bon dia Felix Nicolas. Mi ta spera ku e programa aki lo tin un part two. Oh. Mi tambe ta tin algun pregunta i Sugerencia y mi ke sa tambe ta dicon nos ta den situacion pero mi sa cu por por bolbe invita Elsmarie den programa mi lo sigui papia riba e topico tan interesante kico ta nos idiomanan bon esey so tremendo programa pa nos bay filosofia y punta ta dicon nos ta na e caminda mi tambe ke mira nos yunan Bira grandi ku diplomanan sa kon esei esei mi ke meni anto tin tin hopi motibu ta dikon nos ta hañando e situashon ku nos yunan ta bai afó i e hulandes prinsipalmente kaminda nos ta manda nos yunan bai studia na Hulanda ta hopi debil e tin su motibu e tin nos tin un paraketu bai investigá. E ami ta konsider'é nos ta les nos ta poko lesá no nos nos yunan lokalmente no gusta wak un buki tene un buki den su man prinsipalmente di idioma i den kaso ki hulandes ku ta e e idioma e bisa base ku nan mester pa nan hasi nan estudio esei mi ke mi Ok hermano hermano tempo a kaba Elsmarie nos tin ku gradisibo. Danki anto Felix tin tin rason pa pero mi no por sera sin bisa ku ta danki na Felix ku Jose Boy nan aki ku ami a logra kaba mi skol. Paso ora ku mi tabata despues di skol mi ta bai nan kas anto nan tabata splika mi e wiskunde ke scheikunde na papiamentu so mi ta komprende un pataka. Masha masha danki. Oyente esaki tabata beko pa e siman e chon danki te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di.